Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 41. Ding dŏ ƀơi anăp hip prăk črôh čir, Yêsu Khua dŏ lăng hiư̆m arăng plĕ prăk amăng hip. Lu ƀing pơdrŏng plĕ prăk lu. Sa čô bơnai blâo rin anŭn rai mơ̆n hăng plĕ dua klah kông, či lĕ hơkăk. Yêsu Khua iâu ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, bơnai blâo rin anŭn plĕ lu hloh kơ abih ƀing pô plĕ prăk amăng hip. Yua kơ abih bang mă prăk rơbeh đah mơ̆ plĕ, bơ gah bơnai anŭn, mơ̆ng anŏ ñu kơƀah, ñu plĕ dŭm ñu hmâo, abih anŏ pơhơdip ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 32. Mah ta rin, mah ta kơƀah, ta ăt dưi gum gôp amăng sang jơnum hăng Khua Yang Adai. Yêsu Khua Ñu ƀuh hluh gah pran jua ta, Ñu thâo krăn pran jua ta tơpă hiư̆m pă. Sa čô bơnai blâo anai, ta laĭ mơ̆n bơnai agrô, bơnai djai rơkơi, tơnap yơh. Pô anai rin biă mă mơ̆n, kơƀah mơ̆n, biă dah hrŏm hăng abih bang ƀing mơnuih pơkŏn, ñu gum gôp mơ̆n amăng tơlơi kah hăng gum gôp hăng sang jơnum, sang hơduah. Hip anŭn pioh, anŭn arăng pioh ƀơi bah mơ̆ng. Hăng rĭm čô tui hluai ñu hmâo, ñu plĕ prăk ñu amăng anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua thâo krăn ƀing arăng pơkŏn tui kơ pơdrŏng, biă dah ñu plĕ prăk rơbeh ñu. Sĭt ñu plĕ ƀơi ƀơi anŭn ñu plĕ lu mơ̆n, biă dah anŭn yơh prăk rơbeh. Prăk ñu ƀu yua ôh. Kăn kơ bơnai anai, ñu kơƀah, ñu ƀu hmâo hơget hơget ôh. Ñu plĕ hơkăk đôč. Ñu plĕ hơkăk. Biă dah hơkăk anai lĕ jing tơlơi ñu hơdip amăng sa hrơi ƀôdah amăng ha blơi sui ñam ñu ngă, ha wơ̆t ƀơ̆ng đôč. Anŭn yơh, yua anŭn yơh ñu plĕ anŏ Yêsu Khua lăng kar hăng ñu plĕ lu hloh, lu hloh kơ ƀing mơnuih pơkŏn. Kâo či laĭ anŏ sa tơlơi anai dơ̆ng. Anai yơh Tơlơi Mơak Klă hrơi Khua tal 32. Ta dŏ dua wơ̆t rơjuh đôč jing abih 1 thŭn ta mă bruă kơkuh đaŏ. Mă bruă kơkuh đaŏ. Anŭn yơh tơlơi Yuan lĕ phụng vụ. Vụ là bruă, là việc, là bruă. Phụng là phụng thờ, là kơkuh đaŏ. Gao dua wơ̆t rơjuh dơ̆ng, ta mŭt amăng bơyan hlâo adih ta juăt lĕ bơyan čang. Biă dah phŭn ñu biă mă jing bơyan Khua Adai rai. Anŭn yơh kah hăng anŏ 1 thŭn kơkuh đaŏ phrâo. Bruă pơdah bơnai anai gum gôp hăng sang jơnum. Tui kơ ñu hmâo đơset đôč. Samơ̆ jing bruă gum gôp hăng sang jơnum mơ̆n. Gum gôp hăng bruă pơđĭ pơjing khul jơnum mơyang. Gum gôp amăng bruă pơđĭ pơjing sang jơnum Khua Yang Adai. Bruă yôm yơh anŭn, bruă anŭn dŏ mah thŭn blan rơgao hĭ. Biă dah bruă anŭn kah hăng anŏ Yêsu Khua lĕ boh troh anŭn ăt dŏ mơ̆n. Khua Yang Adai wai lăng. Abih thŭn blan, či lĕ abih dŭm thŭn blan ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng ta thâo laih, amăng blan 11, jing blan hơdơr kơ ƀing pô rơgao lŏn tơnah. Ta lĕ rơgao lŏn tơnah. Ƀơi anŭn ta lĕ ƀing anŭn glaĭ pơ Ama Adai. Kơyua dah Yêsu Khua ƀuăn brơi laih, ƀing pô mă bruă hơdip hăng mă bruă Khua Yang Adai. Gum gôp amăng bruă Khua Yang Adai. Amra dŏ amăng dêh čar pơtao adai. Amra dŏ amăng sang Ama. Yua anŭn yơh Yêsu Khua hmâo laĭ laih mơ̆n: Ơ abih bang ƀing pô ngă na Kâo, pơpă Kâo dŏ, ƀing pô anŭn ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n hrŏm tŏm Kâo. Ta dŏ hrŏm hăng Ama, Ană, hăng Jua Adai. Anŭn yơh bruă ta gum gôp amăng bruă pơđĭ pơjing khul jơnum mơyang, dêh čar pơtao adai. Ta gum gôp ƀu djơ̆ lĕ yap lu ƀôdah sĕt ôh, biă dah tui pran jua ta. Tơdah hăng abih pran jua ta, ta mă bruă, mă bruă anet tŭ mơ̆n. Ăt nao pơđĭ pơjing sang Ama Adai, sang Khua Yang Adai, dêh čar pơtao adai. Yua anŭn yơh amăng tơlơi anŭn ta lăng bruă pô bơnai rin anai. Ñu hmâo tơlơi gum gôp prŏng biă mă. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua tuč rơnuč dŏ ha čô jan Yêsu Khua, Ama Adai, Jua Adai đôč, hăng hrŏm hăng abih bang ƀing pô đaŏ gưt, ƀing pô tui. Anŭn yơh rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta mă ta bruă anet ƀôdah bruă prŏng, ta mă bruă abih pran jua ta. Anŭn yơh jing bruă ta gum gôp hăng khul jơnum mơyang, hăng dêh čar pơtao adai. Hăng bơni kơ Yêsu Khua, Ama Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.